Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 20 kaq agosto killamanta. Kay Salmos p'anqapi hatun yupaynenqa kashan 91, huch'uy yupaynintaq kashan 11. Ajinamanta Tata Diospaj palabranqa niwanchej sapa uj noqanchejman. Payqa angelkunata kamachenqa maymanpis rejtiyki waqaychasunanpaj. Pitaq chay angelkunasta kamachenqa maytapis rejtinchej waqaychanawanchejpaj? Tata Dioslla jaqay janaj pachapi. Janaj pachamanta pacha payqa kamachin tukuy angelkunasninta sapa uj wawanta kay pachapi waqaychananpaj. Ajina tukuy mana allinkuna jamuwajtinchej, pay kachamonqa angelta ajinamanta jark'anawanchejpaj. Si noqanchej paypaj kamachiyninman jina purikusun chayqa, chay angelqa sapa p'unchay y sapa tuta waqaychawasun. Chayrayku noqanchej, noqanchejqa qhawananchej tiyan y k'askaykukunanchej tiyan astawan Tata Diosman sapa p'unchay. Imapis jamuwajtinchej, kusikunanchej tiyan porque imaraykuchoj yachanchej noqanchejqa janaj pachamanta pacha Tata Diosqa kachamonqa tukuy yanapanawanchejpaj. Imaraykuchus necesariopuni sacrificananchej chay tukuy yuyasqanchejta, chanta munayninchejta. Si Jesucristowan ujlla kayta munanchej chayqa Diospi, tukuy ima tiyapuwasqanchejta, imaynatachá kasqanchejta, churananchej tiyan Jesucristoj chakinman. Y churasqa kanan tiyan tukuy kawsayninchej. Munasqa runamasi, sapa uj noqanchej paypaj chakinman churananchej tiyan tukuy yuyasqanchejta, tukuy munayninchejta, tukuy imaynatachá o imachá kapuwanchej chaykunata payman churananchej tiyan. Ajinamanta payqa jark'akuwasun tukuy p'unchay. Mayk'aj pachachus paqarisqanchejmanta wañunanchej p'unchaykama paylla waqaychawasun. Kunan Tata Diosmanta mañakusun, tukuy unquykunamanta, tukuy mana allin runasmanta y tukuy mana allin kawsaymanta paylla jark'anawanchejpaj tukuy angelesninwan. Munasqa janaj pachapi kaj Tatayku, yanapawayku astawan qanman chimpakunaykupaj sapa p'unchay. Yachaykuña kunan qan Tatay sapa p'unchay angelesniykita kachamuwasqaykuta jark'akunawaykupaj tukuy mana allin kajmanta. Kunan mañarikuyki qan tukuy kawsayniykuta bendecinawaykupaj, jark'akunawaykupaj y qhispichiwayku tukuy juchasniykumanta. Y tukuy wawasniykita waqaychay, pikunachus kay programata uyarikamunku chaykunatapis waqaychallaytaj tukuy familianta. Chay tukuyta mañarikuyki Jesucristoj sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.